Witam serdecznie. Mam, słuchajcie, dobre wieści odnośnie sytuacji militarnej pomiędzy Kambodżą a Tajlandią. Jak już wszyscy wiecie, ostatnio było nieciekawie, ale na ten moment sytuacja klaruje się. Odbyło się spotkanie głów państwa w Malezji. Na owym spotkaniu doszli do decyzji, że następuje awaryjne zawieszenie broni od godziny 24:28 lipca. Bardzo cieszy mnie ta wiadomość, ponieważ to, co działo się ostatnio na ulicach Kambodży, głównie w Siem Reap, to było już niesamowite. Demonstracje odbywały się codziennie, ludzie żyli w panice. Czy sytuacja zostanie pozytywna? Dowiecie się oczywiście na moim kanale. To były wiadomości CB prosto z Kambodży.